Serwus, dzisiaj będziemy filozofować. Ja jest Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Profesor Kadłubek kiedyś tak w 2007 albo 2008 roku napisał Listy z Rzymu. To jest taki zbiorek esejów o rzeczach rozmaitych, o Śląsku, o też innych rzeczach. I ten zbiorek esejów, on jest całkiem napisany po śląsku. Profesor Kadłubek siedział w Rzymie i pod Rzymem i pisał. Profesor Kadłubek to jest komparatysta, teraz robi na Uniwersytecie Śląskim i też robi za dyrektora Biblioteki Śląskiej. I ja wam dzisiaj przeczytam za jego zgodą jeden z tych esejów. Esej ma tytuł Śląsk się traci. Ja mogę mieć mały problem ze czytaniem z kuli tego, że to było napisane w ten czas, jak jeszcze nie było ślabikorza. Ja przywyknął do ślabikorza, ja też przywyknął do sztojerowego zapisu, a to jest napisane takim alfabetem własnym od profesora Kadłubka. No i mogę się momentami blokować, ale mam nadzieję, że nie będzie was to jakoś szterowało. Westuż zaczynam czytać. Śląsk się traci. Wprowadzenie do silozjologii apokaliptycznej. Najmilszo, najbardziej daleko. Musiałżech uciec z Rzymu. Za gorko. Siedza teraz nad brzegiem morza. Słońce czerwcowe fest poli. Jest południe. To jest brzeg Morza Tyryńskiego w Ancio, czyli w starożytnym Ancium, kiedy się urodził 100 lat przed Chrystusem poeta Furiusz. Aulus Furius Antias. Jesteś tu z Kuliniego. Byłżech na Via Furio Anciato. Ale można bardziej jeszcze z kuli morza. Bezma Ancium założył syn Odyseusza i Kirkę. Nazywał się Telegonos. Słychać sam greckie słowo dźwięczące radośnie znaczeniem celu. Ale ja nie mam żadnego celu. Nigdyżech nie miał celu, tak myślę. Patrza ino na fale. Za mną ruiny nadmorskiej willi Nerona. Znodli w tych ruinach sławny posąg Apolona Belwederskiego. Chyba na początku renesansu. I myślał o tych dobrych czasach, a może niedobrych. O przemijaniu myśla. O Furiuszu, kiedy pisał o walce i o tym, że każdy w bojowaniu, cierpieniu dopiero w pełni rozkwita jako człowiek. Ten Furiusz napisał epopeję o wojnie, podobno do Iliady i narzyło o Rzymianach. Niewiele z niej zostało do naszych czasów. Lubią te dziwne czasowniki, co się po łacinie nazywają verba incoativa. Kaś użył słowa opulesco, bogaca się. Zaczynam coś mieć, jakby na krótko, na moment, przelotnie. Mam coś i zaś tego nie mam. Na chwilę jest mi to dane i zaraz zniko w nicość, z której to do mnie przyszło. Mam coś cały czas, choby to był początek tego mienio. Mnie się zdawało, że Furiusz często patrzył jak lśni sam Ancium w morze. Te fale wyglądają z daleka jak kropelki ciekłej rtęci. Rych ich żywe, wszystko się rusza, zaczyna żyć, cały czas jest początek. A można taki nieustanny początek, męczący w swojej ruchliwości początek, że pamiętać, że wszystko ma koniec. To tak jakby te światło odbijające się w niebieskiej wodzie chciało powiedzieć: jest mnie gańba, że teraz wydało się wszystko wieczne i cudne, za chwilę tego nie będzie. To nie ma moja wina, że znikna. Same myśli idą jedna po drugiej. Aż nagle pomyślał, że o Śląsku. Trochę mnie zabolało w mostku. Popatrza na świat, który się stracił. Ja. Dużo po nim zostało. My wszyscy w Europie są z ducha tego świata. Ale ten świat się stracił. Jak ta willa Nerona, z której została jedna kolumna. Myślenie o utracie i stracie przywiodło mnie do myślenia o Śląsku.
Prawda, sam w Ancjum myni boli takie myślenie o tym, że Śląsk się traci. Tu śmierci nie widać, słońce świeci za jasno, niebo jest trochę wyżej jak u nas. W takim razie skąd ten ból w mostku? Muszę uważać. To jest tego chycu niemiłosiernego. Ja nie ma się co cyganić. Śląsk się traci, a ja nie umiem się z tym pogodzić. Śląsk jest moją religią, moją krwią krąży we mnie. Ja też się traca. W śródziemnomorskim lufcie czuję, że ta utrata boli. Wszystko się traci. Villa Nerona, Imperium, Śląsk, jo. Co zostało? Figurka działchy z Ancjum, kiero niedaleko stąd znodli? Ale jo chce godać o życiu, a figurka działchy z Ancjum to nie ma życie. Nie wierza w żadną sztuka, bo każda sztuka to jest tak richtig zaraz sztuczka. Wierza w życie i wierza w słowa i wierza w tego, co jest życiem i słowem. Łatwo to powiedzieć, jak ciężko uznać. Fale podchodzą blisko i cofają się. Od fal się idzie dużo nauczyć. Co by się stało, jakby fale nie falowały? Wszystko odchodzi. Nie da się wziąć fali do ręki. Albo powiedzieć do morza, przestań się ruszać. Nie masz aż taki głupi. Ale chcę powiedzieć, Śląsku mój, nie troć się, bo kajpuda. Beda bezdomny. Umrzeć się nie boja się bezdomności. I wiem, że to ma taki sam sens, te moje zaklinanie Śląska, te modlitwy ziemskie, jak beznadziejna próba powstrzymania fal. Skąd ja beda, jak już nie będzie Śląska? Beda stąd, z Ancjum, bo skąd indziej? Beda z wszędzie, straca się. Wszędzie kaj pójda, stamtąd byda? Gdyż ja nie mam ani swojego języka, tym bardziej nie mogę mieć ziemi, a teraz piszę w języku, którego nie ma. Ancjum się dobrze nadało do rozmyślania o utracie. Robert Walser chyba przeczuwał taki związek miejsc z myśleniem, które się zdarza człowiekowi, nawet choćby nie chciał tego z całych sił. Musiał się Walser spotkać z jakimś geniuszem miejsca, jak wandrował. Wandrował też po Górnym Śląsku. Napisał kiedyś: Orte und Jahre sind eng miteinander verbunden und erst Ereignisse und Jahre. Miejsca i lata są fest ze sobą złączone, a co dopiero wydarzenia i lata. Chciałbym tak ganz głęboko pomyśleć silezjologicznie o falowaniu mojego życia. Nie ma one bardziej nieszczęsne od życia innych ludzi, bo każdemu się zdarza, że jego życie jest gorsze od wszystkiego, co zna i co widział. Niedawno czytał na tym piosku sam pewną książkę. Była to książka włoskiego pisarza Antonio Tabucchiego. Znotrzech w nich takie mądre zdanie, właściwie straszne pytanie. Te pytanie jest ważne, jak rozmyślam nad poetą rzymskim Furiuszem, jak rozmyślam nad Śląskiem i moją dziwną tułaczką odyseuszową, nad tym wandrowaniem dość śmiesznym i dość tragicznym. Tabucchi w Si sta facendo sempre più tardi, robi się coraz bardziej niskoro, pada tak. Madame, moja droga przyjaciółko, jak to sprawy idą? I co kieruje nimi? Takie nic. To jest naprawdę nieludzko postawione pytanie. Idzie oszaleć, jak się pomyśli, że Belle Splitter zmienia świat, zmienia nos. I oszalałbych, jakbych bez cufal zapomniał o Ewangelii i tych słowach Jezusa, kaj godał o policzonych na głowie włosach. Belle Splitter. I coś jest, albo tego nie ma. Cufal rządzi? Nie, Boże broń. To co rządzi znikaniem światów? Co rządzi upadkami ludzkiej duszy? Co rządzi tym, że ktoś odchodzi i go nie ma? Kto mi to powie? Patrza na piosek, patrza na ludzi. Całych w szczęściu i słońcu. Dawno żech nie widział takich ludzi. A jo co? Z któregoś radia leci popularno teraz letnia piosenka Tiziano Ferro. Lecą w czysty lazur słowa. Stop.
dimentica questo silenzio non vale neanche una parola ne una sola e quindi. Te słowa na pewno ulgi mi nie przyniosą. Nie szukam zresztą żadnej pociechy. Wszystko, co mi się udało przez ostatnie lata wymyślić, to jest to. Nie ma pociechy. Niektórzy w tym czasie pisali książki albo kupowali Mercedesy, a Jorzech myślał nad brakiem pociechy i rolą Boga w tym pogodzeniu się z utratą, maleniem, znikaniem, ubywaniem mnie i świata. Nie stał Żech się bez te rozmyślanie wcale mądrzejszy. Do tego nie napisał Żech książki, nie wsiadł do Mercedesa i do zmazanych polskich cugów. Ale mnie się zawsze ze wszystkich filozofów najbardziej podobał Hiob. Ten Hiob to dopiero miał. Ale wylos z tego, bo uznał utrata. Nadzieja mieszka w utracie, jak dzięcioł w dziupli. Z taką utratą jest choćby ze seblekaniem. Przychodzi czas, że więcej sebleć się nie da, bo człowiek jest nagi. Wtedy zaczynam myśleć i rozważyć blank poważnie, czym jest mantel i galoty, czemu trzeba się oblykać, jak jest zima. Podoba mi się tylko jedna postać ze sławnej powieści Józefa Rota pod tytułem Marsz Radyckiego. To jest też książka o świecie, co się genau traci i opisuje w nich autor ostatnie drgawki tego świata. Powinniśmy zresztą więcej czytać Hermana Brocha i Józefa Rota, bo nos czeka podobny los. Na którymś miejscu książki Rota hrabia Chojnicki, Polok z Galicji, godo jestech wdzięczny każdemu, który mi coś ujmuje. Tak godo ino ktoś, kto wierzy w nieśmiertelność. Mnie się zdoże Śląsk. Ten Śląsk, który nie ma nic wspólnego z resztą świata, jest taką krainą nieśmiertelności. Temu Śląskowi ujmowanie dobrze robi. Stowo się bardziej śląski. Nie jest dobrze być Ślązokiem, ale jak się już jest Ślązokiem, to czy idzie być kimś innym? Bycie Ślązokiem to jest stan duszy, a nie żadne obywatelstwo. Bez tuż my Ślązoki nie boimy się upadku państw ani wojen. Niedaleko stąd, jak z Katowic do Rybnika, w ostryjskim porcie szalał dawno temu święty Augustyn. Tyż na piosku. Tyż mierzył się z utratą. Szalał podobnie jak jo i szamotał się, z tym miał jednak, co by nie powiedzieć, ojczyzna. Sam siebie uważał za ziemia jałowo, regio egestatis. I o też tak myślał o sobie dzisiaj, ale on skuli czego inkszego i ja skuli czego inkszego. Jest tam też pewno inksza różnica. On wiedział i widział, że rzymski świat się traci, ale budzi się odnawiający historia ludzi chrześcijański świat. Idzie naprzód nowo wspólnota, tyż dumno, tyż wtedy fest żywo. Ja nie widzę inkszego świata na żadnym horyzoncie. Świat już dzisiaj nie kocha Boga. Świat nawet nie kocha siebie. Człowiek jest za zgniły, żeby o tym poważnie pomyśleć. Nie ma jakoś tego namiętnego myślenia. Nie ma miłości myślenia. Tyle się dzisiaj robi dla ciała, a takie słabe namiętności są dzisiaj. Godo się, że Friedrich Nietzsche był wielkim nihilistą. Głupoty. Cała filozofia wolności niczego sprzeciwia się takiemu twierdzeniu. Nihilistów to mamy dzisiaj. Na ambonach, w gazetach, w szkołach. To są dopiero nihilisty. Wierzą w równość i braterstwo bardziej niż ten biedok Marx, ale uważają się za zagorzałych przeciwników konformizmu i materializmu. Szczególnie wtedy, jak siedzą w laczach w doma przed telewizorem albo cisną w sobota pełny wózek w czeluściach Silesia City Center. Nie wierza w równość. Nie wierza w drugie miejsce na zawodach. Je się przegranym albo wygranym. Tak myślał każdy Grek. W to nie wierzy, niech czyta Greków albo Ewangelio. Wasza mowa niech będzie ja, nie. Złoto-czerwony kolor słońca wołał mnie nazad do świata ancyjskiego. Zjem jeszcze w porcie Rzymła peskę z rybą, jak tu padają. I jada cugiem do Roma Termini. Chciałbym tu rozbić namiot. Zostać tak
zostać sam na zawsze i patrzeć, jak wody morskie obmywają z cierpliwością, kiero może ino pochodzić od łagodnego Boga, żółtawe i beżowawe skały. Ale mojej tęsknoty i mnie nic nie poradzi zatrzymać. Andiamo, woło kieroś matka do dzieci. No i to jest koncek listów z Rzymu od profesora Kadłubka. Ja nie wiem, czy jeszcze to kiedyś idzie kupić. Mam nadzieję, że ja. Poszukajcie się tego, bo naprawdę to jest coś, co powinno być we każdej biblioteczce, we każdym śląskim domu i nie inośląskim, myślę. No a Władimie to już wszystko na ten raz. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej chwilę z Gotką znajdziecie na Instagramie i Facebooku. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.